Thokozani. Thina singajolo uphongo umuqilebo singamawushu singamabhaca singamampondomise khali sengcobojana kodwa ukhokho babuya qumbu unengxaki yokuxhuzulelwa ngumntwana, unemngxaki yeziyobisi umntana omnye yenzeka atye iziyobisi, omnye yenzeka ukuthi ube ngumoya omdaka wabathakathi ukuthi umntwana akho atye iziyobisi. Ezi ziyobisi komnye zihamba namafufunyana, ezi ziyobisi zihamba nomoya omdaka ongahlambulukanga. Abantwana abakhoyo ngoku badla iziyobisi kanti sekungenile abathakathi babapushela kwiziyobisi, babapushela imimoya emdaka ezokwenza ukuthi batye iziyobisi. Izinto zamabomu zabathakathi bedliswe ngee-drugs emathungweni, emaphupheni. Umntana akadli ii-drugs kanti ufuna ukuhlatyekisa wena mama, kudala bengafumani wena tata. Batyisa abantwana bakhe iziyobisi, babatyisa emaphupheni, bafuna ukuhlabekisa umama, ukuhlabekisa utata. Iyalahlwa le mimoya leyo yee-drugs ezi nemimoya yabathakathi. Siyakwazi uyilahla imimoya, baye bafake amafufunyana aqubudileyo bayotya iziyobisi, abantwana bayotya ii-drugs ukuze abantwana bedistroywe, bangabi na-future, bangabi nabomi. Kuhlatyekiswe umama, kuhlabekiswe utata, batyiswe iziyobisi ngabathakathi, basebenza kanjalo. Siyayazi le mimoya uyilahla phaa thina, silahle phaa yonke le mimoya yeziyobisi, yonke le mimoya yobugqwirha. Thokozani, cema kwiGogo Bhalafini.